ជាច្បាប់ធម្មជាតិມັນអាចដើរបន្ទោសនរណាទេគឺបន្ទោសមកពីសត្វលោកហ្នឹងມັນមានបញ្ញាណាបញ្ញាចក្ខុបើកទទួលយកនៅសេចក្តីល្អរបស់ពធនៅបើកយកនៅធនណាយោធម្មំបសតិសោមំបសតិអ្នកណាឃើញធនអ្នកនោះឃើញតថាគតណាប្រសិនបើមិនឃើញធនធ្វើមិនឃើញតថាគតញញឹមប្រសិនបើមិនចេះធនមិនយល់នៅក្នុងធនទាំងទេធ្វើមិន ណាមានដៃប្រកបទៅដោយសទ្ធាមានទឹកចិត្តប្រកបទៅដោយសទ្ធាជាកម្មជាផលជាផលរបស់កម្មអាចធ្វើបុណ្យសុនទានបានហ្នឹងមកពីមកពីសទ្ធាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបុគ្គលម្ចាស់ទាំងឡាយគ្រប់គ្នាគ្រប់ព្រះអង្គហ្នឹងណាមិនអាចថាបន្ទោសអីណាបានទេគឺមកពីបញ្ញាណារបស់យើងមិនដល់អញ្ចឹងបានថាណាព្រះពុទ្ធសាសនាបាន ឧបដឹកឡើងនៅក្នុងលោកណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានកើតឡើងនៅក្នុងលោកហ្នឹងណាកើតឡើងចំតែវេលាដែលវុជាសាស្ត្រឬក៏ថាសម័យបច្ចេកវិទ្យាមិនរីកចម្រើនអញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាបានត្រាស់ដឹងឡើងនៅក្នុងលោកណាព្រះអង្គសំដែងពធធទៅណាសត្វណាដែលមានសទ្ធាសត្វលោកដែលមានសទ្ធាហ្នឹងគឺអាចណាសំដែងពធធទៅអាចយល់អាចដឹងអាចត្រាស់ដឹងបាន ណាអាចត្រាស់ដឹងធម៌បានអញ្ចឹងហើយសម័យយើងគួរសំដែងធម៌យ៉ាងណាក៏មិនអាចសម្រេចជាអរហត្តអរហន្តហោះហើយបានដែរក៏ប៉ុន្តែណាជាឧបនិស្ស័យមួយណាពោជាឧបនិស្ស័យមួយយើងស្ដាប់រឿយៗណាយើងពិចារណាយើងរឿយៗយើងសិក្សារឿយៗណាចេះនៅពុទ្ធវចនៈទាំងឡាយទាំងពួងហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យយើងបានជាឧបនិស្ស័យ ណាធ្វើបានធ្វើឲ្យយើងនឹងគឺថាបានជាឧបនិស្ស័យនឹងរួចណាចាក់នៅសេចក្តីទុកនៅជាតិណាមួយណាបុណ្យយើងធ្វើទៅណាទៀនក៏យើងធ្វើណាសេចក្តីក៏ល្អក៏យើងធ្វើណាយើងធ្វើពេលខ្លះយើងមិនបានធ្វើ100%ពិតមែនណាតែកុំបោះបង់ចោលញាតិញោមណាកុំបោះបង់ចោលនៅសេចក្តីល្អប្រឹងធ្វើទៅទៀនណាសិលបានខ្លះមិនបានខ្លះចេះតែប្រឹងធ្វើទៅ ណាកុំឲ្យថាមួយឆាកជីវិតសេចក្តីល្អមិនដែលបានធ្វើសោះណានឹងក៏មិនកើតដែរណានឹងក៏មិនកើតដែរជាពិសេសហ្នឹងគឺថាចូលរួមស្ដាប់នៅពធនេះដែលជាការបាននៅបញ្ញានេះញាតិញោមណាការចូលរួមស្ដាប់ពធនហ្នឹងការបាននៅបញ្ញាណាចេះធម៌ហ្នឹងគឺល្អប្រសើរថ្លៃថ្លាណាស់ជីវិតអ្នកមានធម៌ណាជីវិតអ្នកចេះធម៌ប្រសើរខ្ពង់ខ្ពស់ថ្លៃថ្លាដងអដំណាក្រៃលែង ណាកបញ្ញាការតំពីការស្ដាប់ជាដើមហ្នឹងមែនទេញាតិញោមណាមែនណាស់បើមិនមែនគឺដឹងមិនដែរញាតិញោមតាមញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទស្ដាប់ដែលមានដំណាលថាព្រៀនណាកាលដែរកន្លងទៅហើយមាននៅក្នុងទីក្រុងបរិញ្ញាសីហ្នឹងគឺថាមានព្រៀនព្រៃណាព្រៀនព្រៃហ្នឹងគឺថាព្រៀនប្រម៉ាញ់សัตว์ញាតិញោមណាព្រៀនប្រម៉ាញ់សัตว์ហ្នឹងគឺថាបានបាញ់សัตว์ជាអាជីព ណាបានបាញ់សัตว์ជាអាជីពហ្នឹងគឺដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតណាបានបាញ់សัตว์ណារាល់រាល់ថ្ងៃណាបានចេញទៅបាញ់ហើយបាញ់សัตว์ហ្នឹងក៏មកវិញណាក្មេងនៅទីក្រុងបរិញ្ញាសីហ្នឹងមកពីបាញ់វិញបានរែកសัตว์ណារែកសាច់សัตว์មកក៏ក្មេងៗនៅក្នុងទីក្រុងបរិញ្ញាសីណាទៀបទ្វារនគរហ្នឹងក៏ណាមកសុំសាច់រាល់រាល់តែថ្ងៃ ណាបានមកសុំសាច់សัตว์ហ្នឹងរាល់រាល់តែថ្ងៃណាដល់ពេលសម័យថ្ងៃមួយណាព្រៀនព្រៃហ្នឹងណាព្រៀនប្រម៉ាញ់សัตว์ហ្នឹងគឺមិនបានបាញ់សัตว์អត់បានណាបាញ់សัตว์អត់បាននឹកឃើញថាបើបាញ់សัตว์អត់បានអញ្ចឹងទៅវិញបានអីឲ្យក្មេងៗអញ្ចឹងមានតែកាច់ផ្កាត្របែកព្រៃណាកាច់ផ្កាត្របែកព្រៃហើយដាក់នៅក្នុង អំរែកមកក៏រែកផ្កាតបែកព្រៃនឹងមកណាមកក្មេងៗមកសុំទៀតណាមកសុំសាច់សัตว์ហ្នឹងអត់មានសាច់ឲ្យក៏ឲ្យផ្កាតបែកព្រៃណាម្នាក់មួយឆ្មៃម្នាក់មួយស្មៃម្នាក់មួយស្មៃអញ្ចឹងទៅណាថ្លែងសម្ដែងអំពីថាបន្ទាប់អំពីព្រៀនព្រៃនឹងបានស្លាប់ទៅសោយទុកនៅក្នុងនរករហូតដល់ជាតិចុងក្រោយសោយទុកជាប្រែតសៀតផ្កាតបែកព្រៃ ណាសៀតផ្កាតបែកព្រៃអីសពគ្រប់បែបផ្កាអីចឹងណាសៀតផ្កាតបែកព្រៃហើយសម័យហ្នឹងគឺណាមានកោលយៈអាមាត្យទៀតញោមណាកោលយៈអាមាត្យ
ban tổ thưa sừng kềm đào xa prẹt nó cứ ban mộc nà mộc ban cao chỉ prẹt hay ban mộc nà mộc lên tia nà prẹt từng lại mộc hơi can tia nó bọc luôn nà prẹt khla nà miền ca nâu bay nâu plau bay chỉ bay nâu plau bay chỉ buôn nâu tam chuyển chàng tia nâu tam bằng uôn chỉ đam chân tử nếu nó không cùng pi nó ban sầm đầy chân chẳng phải nâng màu đòi cực thà tiệt chẳng ọ nâng cứ thà chỉ đòi cực thà là chỉ nhiệt rồi bọc luôn nhiệt nhộm đòi cực thà chỉ nhiệt rồi bọc luôn có một căn tiệt là đòi cực thà tiệt chẳng ọ nâng chỉ nhiệt rồi bọc luôn là một căn chẳng nó không nông sở mày nâng hơi phải nâng có là đòi a này xong này ban chun tiên cứ ban chun tiên nó ca tập bài pray để khuôn bài pi pray màu nắng cứ ban ao khmer khmer nâng tầng ở ban ao khmer khmer nâng hái có pray nâng akrat cài có vận tải miền ca tập bài pray nâng cứ là chọn được chụp khả bà nâng không còn pi nâng ban sầm đầy chẳng là đầu tiên một căn tiệt đầu bọc luôn được cất tha tiệt nâng chỉ nhiệt rồi bọc luôn nằm bay một số mà há bò để phục là đó một số mà há bò để phục với liên nâng ấy cứ cao sợi dây à mát là đại chi à mát rồi bò bà bát bông bì xà bà bát bông bì xà nó cứ không sát sanh pre sama samput samana cô đom này dương nâng là cao lợi dây à mát đại chi mần tray rồi bò bà bát bông bì xà nó bàn chi túc từ thôi sừng kềm là nằm bay bằng crab nấu bụ bạc bao nấu bạch chân là kềm là nó bạch chân là kềm hỏi có ban xua prẹt nâng sập đằng sập cột hỏi có biến chất ở nát là đằng sập cột ra nhom cao bị nâu chi là chỉ vật chỉ nề priền nó cứ tháp ban sầm lấp sát đầm bay chỉnh châm chỉ vật lâu thẹn khuôn cao chỉ prẹt nở rụ hỏi có khai chỉ một prẹt ở nhà ha lâu ban màu sôm là một tia chỉ nhiệt ban một sôm mà ha bò để phô hỏi có biến là na từ cửa sau lòi chẳng bàn thà chẳng là câu là dạ mạt nó cứ tham biên dịch ở đây là nó đã sâu dạng khăng chồng pua là à mạt nó ạ chồng pua prẹt nó ạ câu là dạ mạt nó cứ tham biên dịch ở đây là nó đã sâu chồng pua prẹt nó chỉ khăng nó bê nó có prẹt nó xong mà ha bò để phục ấy chẳng sắp cục bài bạc ca chẳng thứ có biên chất là nó tươm này dây thật sự đâu rồi bỏ dương miên câu sẽ dạ à mạt nó thật sự đâu rồi bỏ dương miên ta dương đừng ai là sợ đầu nước đo prẹt nhẹ anh chẳng mạch đo prẹt anh chẳng mạch đo lục prẹt anh đừng chẳng mạch chẳng prẹt nước lai tha chẳng được không là chùm nào một trai xin pol xin na nó cứ tham miên nhẹ đo côn này bờ tận nạ trai chỉ ti păng ti là lực bột bột thọ bột sang nâng tế chỉ nhẹ miên can chỉ nhẹ can sal pram nâng tế là tham miên đó pe tham miên chẳng tới chẳng do sợ đầu nước do từ chún là chùm pu nhẹ miên sal nâng tới là do sợ đau nó ở vấy đã chia sợ đau cứ là nôm nôm kềm nôm nôm kềm nôm nôm kềm ấy nhau nôm kềm kềm mà chẳng ta nó cả thật sợ đau phong sợ đau là đom nằng là cái thưa là nó hà để ngút để ai tục là để chắc hôm nay chẳng hà tạo bài cả tạ bài kềm mà chẳng đó là nó hôm nay dương là sớm mai thì hiền nó cả học bài cả tạ để ai tục là bàn hộp bàn du với chân tàu nắng cứ việc biệt chẳng ai nồng một năng đồng sợ đầu nó hay nhóm là sợ đầu kềm sợ đầu đồng sợ đầu phong năng là sợ đầu khá việc phong việc mọt mọt với chân tàu ai tục hộp bàn du mà sau với chân tàu là chẳng bàn tha nó pê nắng có câu là dạ mà nó có ban oi là sợ đầu nắng là sợ đầu kềm sợ đầu đồng nắng oi là chun tọa đo nẹ miền sơn là nó không nong chủng náo mây xin là pull để hiền nứng là mát à mình tray từng ao nứng tới là hai cọ ban là tư cửa sau tọa đo prẹt nứng là ở tư cửa sau tọa đo prẹt nứng hai cọ prẹt nứng ban là bo để phô cả hai ban ấy chân tới là ban phim chỉ tê và đa rui ông pi sịch đây sợi kliền tàu là lui rui ông pi sịch đây sợi kliền tàu nó cứ sầm đai tam là còn pi pê tạ vật thụ nè bề tạo vật thổ hơi nhân nhôm nè bờ sân bờ miên dịch đây pusada tàu nâng nè tàu
nâng cùng pi nâng nhiên nhôm ai tổ mư bà chôm rương prét là phía mùi phía pi bê tạ vật thô nâng bà rà mát thật tì bà ní đà riêng bà riêng đòi bì khô xôn tà rạp bà nhau ôl xa đàm là phía mùi phía pi nhiên nhôm ai tổ mư là ai tổ mư nông dụp hâu ní bò nè bà chôm rương prét nê nhiên ai tổ mư là ai tổ mư bàn tà prét miên bà man bụ đà ai ở tư cơ xò lòi bà nâng có phần tái nhân dùng ai dùng tổ tam cầm pi mũi tiết là cứ cầm pi nấu bày đọ phía hà sầm muôi là tổng bò tìm rồi xàm chiến nhân dùng ai tổng mớ nó khó nông chia là nó khó nông chia nó sau nể vẹn là chia nó sau nể vẹn là xâm đáy nhầm pi ca để thư bốn ở tư khẩu sau tao ấy năng tệ khả năng nộp tiền này chỉ đáo nâng nhân dùng ai tổng mớ bần thay em thay rộng biệp ở từ tiền hay là thoải mái các bạn sắm đai hay đai một pi đặc biệt là từ tiền tại đó phụ prẹt ấy tầng ở năng nhận nhôm bạn sẽ đáp rơi rơi nó không là pi máu pi môn pi môn máu nhận nhôm là tam đàn sẽ đáp năng bàn đằng ấy nhận nhôm năng năng cứ tha phơi tam năng cứ bon chôm bẩn năng dọc lủng nón tam là cùng pi vị miên là vật hậu nhận nhôm là vị miên là vật hậu năng cứ nhận nhôm ai dùng tam cùng pi năng hai mươi tiết là dùng tổ tam Sattra Ani Song Bần đây chỉ Sattra Bồ Ran rồi bỏ dừng nó cứ tệ tôn từ nâng là Sattra Ani Song Bần nó cứ tệ tôn nộp khó nông nộp khó nông bà bát bà mì xa đã đài là Sattra Ani Song Bần nó còn này tha là miên dịch đây đầm nào tha bà đầm miên được phía là nhà trung tra chung pua là Anna Thà Bần đại xe thay tha là bờ ọ mà đai ở bốc nhiệt để ca vùng xa bong ôn côn trao rồi bỏ chôn tầng lai để slap ông pi ca một nút ban tập cao là nâu ti cần lai na cái đấy là nâu đau ti cần lai na na cái đấy nâu pê đài rồi nối khai phật bột nước ban kì là riệp chòm cằn bắn tay tay một chụp chùm kia nó không bị ní làm bầy phụ bốn là ở tư giờ đo nhiệt sẵn đà nâng miền bài bần bài bật bồ ê chạy đàm xây nâng là hơi là sạt nở rụ sạt prẹt ấy nó có bàn một tiệc mọi ấy chẳng tấu màu linh tiệc nhiệt màu mưa tiệc nhiệt mật bột bò để sạt ấy tầng o nâng tấu bàn cất thai chìm tiệc bọc luôn ấy sập cột bài bạc ca chẳng hết cho nhóm là nó cứ nó không còn pi nâng hơi dương có hơi nó sạt ra để xong bần nó chẳng bàn tha miên smot chữ bọt chữ bài là ai mạch mai âu ru nô chân châm côn lục xôn chỉ vật trạ sang kha là mình đăng tàu cao nâu tì na chìa một nụ tê và đa rư chì prét bà bà cao chìa một nụ rư tê và đa là bà bàn chìa cất bà bàn cất chìa một nụ rư tê và đa là bà bàn chìa cất bà bàn chìa tàu cất chìa một nụ rư tê và đa ប្រសើរថ្លៃថ្លាព្រោះស្គាល់ហេតុបើធ្លាក់បើបានធ្លាក់ខ្លួនកើតជាប្រែតបាក់ព្រោះបាក់ពោះក្រហេតព្រោះអត់អាហារហ្នឹងគឺអ្នករហូតទៅដល់ខ្មែរយើងគឺថាតតែងរបៀបជាកាបលោកតាណាម្នាក់ឈ្មោះស្អីស្អីណាពេជ្រស្អីពេជ្រស្អីទេណាណាបានស្មូតជាបត់ជាបែបពីរោះណាញាតិញោមណាបានស្មូតជាបត់ជាបែប ហើយរហូតទៅដល់ថាប្រែតនឹងនៅក្នុងសត្រាអានិសង្ឃបិណ្ឌនឹងបានបញ្ជាក់ថាប្រសិនបើកូនចៅនឹងមិនធ្វើកុសលផលបុណ្យឧទ្ទិសទៅឲ្យនឹងគឺថាណាមានការប្រតិចប្រដាសាដាក់ទំនាយអីចឹងទៅនឹងគឺនៅក្នុងបានសម្ដែងបានសរសេរចងក្រងទុកនៅក្នុងអានិសង្ឃបិណ្ឌ อันนั้นกัมปีดีเยจริงๆเด้ก็ปន្តែมันแม่นในក្នុងพระพุทธในក្នុងตรึกสดีน่ะในក្នុងกัมปีใบดอกเด้น่ะจังอ่ะญาติโยมแต่ในក្នុងอานิสงส์บันได้โลกเนี่ยปราชญ์យើងបានចងក្រងน่ะอันนั้นคือญาติโยมជឿมันជឿอันนั้นជឿเรื่องរបស់ញោមក៏ប៉ុន្តែរឿងហ្នឹងគាត់តែលំនាំតាមដែលน่ะលំនាំតាមដែលដែលយើងបាន គិតបានសិក្សារៀនសូត្រមកតាមពុទ្ធសាសនាណាបានតាបានគិតបានសិក្សាមកតាមពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងណាហេតុផលឬក៏ថាទីអាងបានសំដែងមកបានមាន3ហ្នឹងខ្ញុំទី1បានពឹងបន់ជុំបិណ្ឌហ្នឹងពឹងផ្អែកទៅលើណាកម្ពីធម្មបទភិក្ខុ 1
rừng nó khôn ông tiểu quật là sâu nó bảy đọ lê hà là hà sập pi nhiệt nhộm khôn ông bảy đọ hà pi là nó khôn ông bảy đọ hà pi nó cứ phải từ lứa cùng cùng pi thọ mà bọt phía muối tiểu quật là sâu hỡi rừng ti pi bưng phải từ lứa khôn ông chấm nói ti pi nó khôn ông cô an ti pi bưng phải từ lứa vì cùng pi vì pe tạo vật thổ là pe tạo vật thổ rừng bờ rừng cùng pi biển bảy ti bấy là kho an ti bấy cứ bưng phải từ lơ vịt sạt ra an để sòng bẩn là đại bồ tát chấm pua là prasama samputra chấm pua phổ bát bồng bì sa là nhiệt thể ca nâng cứ tha ban phu ba ấy chẳng tấu thẹn túc thẹn soi túc nó không nở rụ prai ấy chẳng tấu dương phu bồn ở tư tạ ói có tăng nẹt tăng ọc nĩ ban ruột chạ túc ấy chẳng là có vận tải không ăn thần này bờ sân là dương sắc xa căn để men tên tấu si chùm râu đó là an để song bần đi là a sát ra an để song bần đi có mình miên này pracha là khăng ẩm pí là tề rau cốt là sâu đại nó cứ tham miên lùm nón được đôi là tề rau cốt là sâu đại nhiều nhiều miên lùm nón đôi khnì là miên lùm nón đôi khnì con là tại con là tham muối chia sầm rái là chia sầm rái muối chi nông thôn đào cốt sâu nông miền chi bờ lây miền chi kiệt tha bất bạc cọt chẳng ai chơi chúng là nông ai hay bồ ran dương nông co miền cà sê tròn cong ấy tục là lục bàn điền sâu trẻ đằng tràn đằng tấu dưới lục co sê bẩn thải có bẩn tái ăn thần ấy là ắt khó hầm pi bồ tát sát na thì nông cứ ăn thần ấy nông thôn nông tai mui đã đài lục lại prà dương nông bàn